Saya masih ingat waktu kecil, kan dulu belum ada ini ya kulkas ya, kita pakai kendi gitu ya. Hmm. Mau kayak gimana pun juga adem air kendi kan, lebih enak gitu ya, gitu. Dan Dan sehat gitu. betul. Dan cukup satu tangan aja ya. Kendi itu cabangnya, induknya namanya gentong ya. Genuk. Ya, Oke. tinggal di ini gentongnya gitu. Ya. Waduh, ini sudah tuntas ini. Pertanyaan saya malam ini sudah Udah bisa tidur nyenyak. mewakili, iya. Ini masih ada belasan dijawab